Ɛ ɣöö bi message mɔ bi share. Kä rom ni kɔn diaal. Ɛ gua̱n ni kɔn dɔŋ, ti la share kɔn message ni kɔn thin. Thiec ji̱ wä share, gua̱n ni diaal. Kɛ nhiam, min di lar, tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, cɛ yɛ ner yɛn diaal, gua̱n ni diaal kɔn ta̱y thin. Message di nɛmɛ wɛ directly. Kä yɛn nɛy diaal kɔn dɔŋ, te raar. Ɛn wanɛ, kä America, kä Europe, kä Australia, kä Canada, amäni gua̱th diaal kɔn dɔ̱ŋ ti nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kä East Africa. Message mɛ, wɛ directly kɛ yɛ. Kɛ nhiam dhɔran ɛ jɛn dɔ̱ŋ cia nɛn thil mi ba la thi̱n thilɛ tɛ̈th lɔaac. Mi te rɛydɛ liɛŋkɛ ni dɔ̱ma̱a̱c ni ciaŋ liɛŋkɛ ni ɣöö ci na li̱w wanɛ mɛ. Ɛ jɛn nan dɔ̱ŋ te rɛy dhɔran. Lakin ɣän min bek kɛ raar. Cɛ kula ti kɔn te rɛy dhɔran. Ciekɛ min dɔ̱ŋ cia nɛn kä Facebook dä. Kɛ jɛn this week. Cia nɛn ɛ ɣöö ɣän, cä bɛɛr duŋ South, duŋ Upper Nile cä ka̱m raar ni wal la kuay post over and over again. Min kualɛ go̱r ɣöö bä ruac kɛ yɛ directly yɛn ciɛ marä kɔn te raar. Ɛ ɣöö tämɛ tɛk kɛ question ni ti ŋuan ni dɔ̱ŋ bi ben nhial. Ɛ dɔ̱ŋ cia thurɛ mi ca bɛɛr nan ca kam nhial thi̱n. Ɛ tɛk kɛ dëëcni ti loni ɣöö kɛ ji̱ Upper Nile dɔ̱ŋ cia nɛn ɛ walɛ. For the first time ɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia bɛɛr nan la nɛn ɛ jɔɔdɛ guɔ̱ɔ̱mɛ. Dɔ̱ŋ bia nɛn ɛ tɛk kɛ dëëcni ti dɔ̱ŋ te mäc ti te jɔɔdɛ. Bɛɛr ɛmɛ cie mi la lat ɛ jɛn i̱ ciaŋ. Ɛ dɔ̱ŋ cia nɛn for the first time. Ɛn ɣöö ca kam nhial ɛ nɛy ti la dëëcni ti tekɛ mäc. Tɛk kɛ question ni ti ŋuan ti bi ben. Bä tha̱a̱ŋ ci nɛn thɛɛr ɛ mäth gua̱a̱mɛ. Ɛn mi naan cä dee go̱r ɛ ɣöö dee ben ni kɛ gua̱a̱th tɔ̱ naan, lakin cä thil pursa kulu, kulu, kulu. Ta̱a̱ kɛ meeting ni ti ta̱a̱ thi̱n. Amäni ɣöö tämɛ ci thia̱a̱ŋ ni gua̱a̱th naan la wek kɛ lät. Ku la ɣöö tɛk kɛ question ti tiɛn go̱r ɛ ɣöö bä answer. Especially, particularly, kä kɔn nɛy ti kɔn te raar. Tha̱a̱ŋ kiɛn bi question ni bikɛ ben ni. Galuk, ɛŋu go̱r ɣöö bi achieve? Mi lar jɛ ɣöö bi na wä kä three region kä South Sudan ɔ. Bi question ni dɔ̱diɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk ben ni. Galuk, wur di̱t cɔal Gatwec Duel. Jɛ nɔn te dɔɔrɔ. Mi go̱r yɛ ɣöö na bi rɔ ku mat kä uniform, ɛŋu ciɛ jɔɔnyɔ? Bi question mi dɔ̱diɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk ben. Galuk, mi go̱r ɣöö bi uniform bi join. Kä go̱r yɛ ɣöö bi bɛɛr mi bi kam nhial. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti tekɛ movement ni. Ɛŋu cikɛ jɔɔnyɔ? All this question bikɛ ben nhial. Ɣän min bä ku la̱r yɛ mi kualɛ go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ yɛ yɛn ciɛ maar kɔn te raar jɛnɛn. Mi nhiam kɛ kui̱ gaani kɔn tin tekɛ movement ni kiɛn. Kɛ 2002. Kɛ ɣöö ɣän mɛ go̱o̱r ɣöö bä ti̱ti̱ bä kɛ explain ɛ. Ɛ ɣöö ɣän I already decide. Kɔn nɛy diaal kɔn ji̱l kɛ nɛy kɛɛl ɣöö Malakal jɛn ɛ näk kɔn. Malakal kɔn Nuääri mi näk kɔn, amäni jur kɔn itiɛni mi näk kɔn ɛ ɣöö yɔl kä Paluc. Ku la ɣöö ɣän min kualɛ go̱o̱r ɣöö bä explain kä yɛ. Kɛ kɛn question ni ti ri Galuk, mi go̱o̱r yɛ ɣöö now, ɛ ɣöö ɛn du issue duŋ South Sudan ɛmɛ, bi ɛ luäŋ ɣöö banɛ replace kɛ gua̱n tɛɛr. Ku la ŋu ci rɔɔdu ku mat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɔ. Rɛw ti ŋo̱o̱r ɛ ɣöö bia da̱a̱k kä thi̱n. Mi nhiam ɛ ideology. Kɛnɛ ɣöö min tɛ̈r kɛ puɔ̱nydɛ lɛ ŋu. Tämɛ kɛ 2002, ri̱wdun ti ŋuan, ba nɛmɛ ba confirm kɛn. Ɛn cä wä kä Africa, cä wä te ro̱l buny kɛ 8 month. Kuayɛ ɣɔn ɣöö kɛn gar kɔn diaal tekɛ movement ni bä kɛ jiö banɛ gua̱a̱k kɛl. Ɛn Galuk, ɛ cäŋ cä South Sudan cä yɛ ŋäth ɛn imuɔ̱ɔ̱r, yɛn diaal banɛ gua̱a̱k kɛl. Cuɔ te thi̱n, cuɔ kɛ läŋ, cuɔ kɛ läŋ, cuɔ kɛ läŋ. A cuɔ kɛ nööŋ kɛɛl, cu Buay Ruɔl Nyaŋ. Cu wur mi cɔal i̱ Cuɔl Gäkä. Cu wur mi cɔal i̱ Nyi̱i̱ Col. Kɛ ŋa nɛy ti ŋuan, cukɛ ben kä rom gua̱a̱k kɛl. Na yieen mɛ a yieen. Cä kɛ cɔl ɛ wee yɛn diaal gar mi go̱r yɛn i̱ South Sudan, mi go̱r yɛn i̱ wee ba Nuɔ̱ɔ̱r ba ka̱m raar ɛ ri̱k kä nɛmɛ. Ɛŋu ku ram la jal kɛ jal ɛmɔ? Cuɔ ɣet man cuɔ kɛ tim. Laŋ kɛ. Mäni mɛ cɛ nyan. Cukɛ ben gua̱a̱k kɛl ɛ puc, lakin cɛ ben nyan. Nɔmɔ, I try my best. Ɛ mi nhiam ɛ, ko ji̱ ram bi ŋä thiec ɣöö, kä Galuk, kä gari, ma tekɛ kɛ movement ni mɔ, ma kui̱ lɔ go̱o̱r ɣöö bɛɛr mɛ, now ci dee ni ci kɛ form, ɛ ŋuaŋ ba bɛɛr mɛ ba cuŋ ɛ ma kalɔ, kä gari kani. Go̱o̱r ɣöö bä answer. I try my best. On, bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ rɔɔd nyɔɔth thiec, okay. Kä Gatwec Duel tämɛ jɛn ɔn. Ji̱n Galuk, kuɛ la ŋu, mi go̱o̱r ɣöö bi ku wä, ɛŋu in tämɛ, ciɛ yɔt telephone, ciɛ kɔn cɔl kɛ nhiamɔ. Let's say ɣöö ji̱n member kä community. Bi ta̱a̱ Lɔw. Yɛn gar Lɔɔkä, gar Jikäny, gar Pangak, gar Bentiu, kɛ wä kɛ kɔn ji̱ cieŋ kɔn diaal. Wut di̱i̱t ɛmɔ, lätdɛ ni case duŋ Nuääri. Mi ciɛ ku guiy ɣöö Riek Machar cɛ rɛ wä la̱th waŋ Thonyaŋ kä wut di̱i̱t ɛmɔ, ɛŋu cia jäl kɛɛl? On the answer jɛnɛn. 2 months ti pay wä. Tɛkɛ wur mi cɔal mi ji̱ ram mi tekä Australia, min kual go̱o̱r wä bä ruac kɛ yɛ, yɛn ji̱ raar. Mɛ thiec jɛ mɛ ciɛrɛ. 2 months ti pay wä. Tak kä contact kɛ nɛ Gatwec Duel. Wur mi cɔal Maley Wawu, ram mi kɛl kä wuth ɣɔni, nyin Gatwec Duel, jakä Australia. Cä yɔt telephone. Cä jɔɔn tɛ mi go̱o̱rɛ wä bä lɛl. Bä la go̱o̱r kɛ protocol, ji̱n a ji̱ ram mi kɛl kä nɛy ti kɔn tin te raar kä nɛ Gatwec Duel. Wur mi cɔal i̱ Andrew Kuɔŋ, jakä London. Ran Gatwec Duel. Cä yɔt telephone, cä ka̱m proposal i̱ diaal, cä jiɔ min go̱o̱rɛ wä banɛ lɛl, kɛ ɣöö ɣän tämɛ ɣän bä wä kɛ action. Gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱dä. Ɣän min go̱o̱rɛ jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn, ji̱n ɛ jɛn ji̱ ram nan la raan puɔr in a thɛɛr kän nɛ Gatwec Duel. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bä protocol bä follow, ji̱n ɛ min go̱o̱rɛ bä lɛl jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn. Cä ruac mɔ cä lar wur mi cɔal Andrew Kuɔŋ. Raan Gatwec Duel kɛ ɣöö bi ŋo̱o̱k thiec run ɛ. Cä wur mi cɔal i̱ Gɔɔc Jɔɔc Yɔl jakä US. Cä yɔt telephone. Ɣän, time for me is now. But ɣän min go̱o̱rä jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn. Kɔn banɛ ruac. Ci Gɔɔc cäŋ i̱ jiɔ ben cɔal jɔw mäni walɛ. Cä yɔt kä muktäb Gatwec Duel directly. Tɛkɛ wur mi cɔal i̱ Mun, ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal. Cä yɔt telephone directly. Cä yɔt ji̱n, min go̱o̱rä wä bä lɛl jɛn ɛn, jɛn ɛn. Wur in di̱t ɛn ɛ ruac. Inɔ, inɔ. Ɣän min go̱o̱rä, mɛ kuanɛ mɛ kuay lɛ go̱o̱rä wä bä explain ɛ. A wä run, bi Nuäärä wee, a ciɛ jɛ la lɛl ɣän Nuääri nɔ. Galuk ɛŋu dee rɔl lɛ nyɔk jiɛn tämɛ tɛkɛ movement, tämɛ tɛkɛ movement ti ŋuan yi ga̱k rɛy Nuääri. Mi go̱o̱rä wä bɛ Nuääri bɛ ka̱m raar rɛy ri känɛ mɛ, ŋu cɛ rɔ ku ma̱ ram kɛl ɛ ga̱ri. Mi la dääkdiɛn ɛ jɛn mɛ kual explain ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ti kɔn ɛ te kä South Sudan. Min tɛ̈r kɛ kä South Sudan. Tɛ nɛy ti ŋuan ken kɛn understand. Kar min tɛ̈r kɛ kä South Sudan. Ci jɛn wä yɔl. Mɛ te rɛy dhuaran kä Upper Nile. Mɛ te kä Bentiu kɛnɛ Makal. Min tɛ̈r kɛ kä South Sudan ciɛ wä, ɛŋa bi wä South Sudan min ca kulɛ choose ji̱ Barkɛ Dhɛl? Ɛŋa bi South Sudan bi ɛ control ɔ? Dhin ci Nuäär rɔ yoc ji̱ däär. Kam tɛt. Walɛ mi ci mɛ ci Wulony buɔ̱m, ci Nuäär wee ɣaa, thilɛ mi ciek ɛ tɛt. Yɔ ci Jäŋ lɛ buɔ̱m, ba ɣaa, thilɛ mi ciek ɛ Jäŋ. Inɔ, ci Nuäär yoc te kam mɔ. But ɣän nɔmɔ gar guɛy yɛ wä ciɛ jɛn tëk dee tëk Nuääri. That's why cä lar wä tämɛ now, ɣän bä get involved, kä cä bä get involved. Bang. Mɛ tekä South Sudan ɛ ciɛ bi luäŋ mal. Mɛ tekä South Sudan ɛ ciɛ bi luäŋ wä i̱ ci wä South Sudan nɛ mɛnɛ. That's why cä lar ɛn tämɛ mi kɛ yɛn nɛy ti kuɛŋ support, ci yɛn nɛy diaal ɛ kuɛŋ la support ni wal. Tëë la cuŋ kɔn kɛɛl i̱ wal. Ɣän now, ɛ jɛn bɛɛr nan ci nɛn. Mi kir ni wä kä pär palä. Ɛ jɛn bɛɛr nɛ mɛ. Cä jiöni cieŋ ëë ba cuŋ. Tämɛ now ya cuŋ. But wee ba na käm raar rɛy rikä nɛmɛ go̱rɛ ideology. Yes. Ruac mi gɔaa ruac latdi. Riet ɛmɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ wee bä loc bä kɛ ɛ one bä answer. Ɛ one of the question wa baŋä thiec kɛ jɛ. Gatluak ɛ ŋu ruac ji̱ ŋu latdi nɛmɛ ba lɛl nɛ ŋu ciɛ wä la secretly. Yes. Ruac mi gɔaa. Ɛ part of the reason why ba walɛ kɛ jɛ. Mi kuac lɛ go̱rɛ wä bä explain kä yɛ kɛ nhiam bi wee kä ay wä. Mi let's say wä ji̱ ram nan ku ay wä support bu ŋä jiɔk Gatluak, what about ay wä? Bä lɛ ni lo jɔw ni 2002. Mëë dan gat ay wä ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal mi ci wä näk ɛ ro̱l buny ni cop ni wä Gambɛl ba yɛn ɛ kɛn. I try my best. Cuŋä jiö ani mi ram mi ci tekä top leadership, including now nɛy ti kɔn tekä leadership ɛ tämɛ. Including dhol juri nɔmɔ cɔali Wi̱i̱ Yuɛt. Let's say wä mi ji̱ ram ku Yuɛt mi kui̱ follow. Mëë ci Wi̱i̱ Yuɛt cɛ ben cɛ duɔ̱ɔ̱r raar cä yuɔ̱t telephone puɔ̱nydɛ ɛn Gatluak cä kenɛ cä kul lar wä i̱ cakɔ ruac. Cä jäkä message cä yuɔ̱t telephone ku wä mɔ bi tuɔɔk run ɔ ɛn Gatluak ɛ ram mi la pay duɔ̱ɔ̱pdɛ. Bä na bä raan jiɔ ji̱n ɛ min go̱o̱rɛ wä dee kɔn ɛ lɛl jɛn ɛn. Kɛ ɣöö run ci nɛmɛ cɛ bi wä tënɛ. Amäni gaari diaal kɔn te kɔrɛ ala nɛɛkɛ ti kɔn cɛ kuany la governor cä kɛ yuɔ̱t telephone ŋi̱n diaal. Mɛ kualɛ ruac kɛ yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ɣöö run bi raan wä lar Gatluak kä ŋu lɛl inɛ mɛnɛ. Ɛ ɣöö ɣän gaari ci na cuuc. Nɛmɛ mi bi ɛ luäŋ ko̱r. Let be it. Ɛ kɛn gaari ti kɔn dɔ̱ŋ ci nɛn tämɛ ɣän cä duth thi̱n. Bɛɛr ɛmɛ cɛ cuɔ̱ŋ already. Bɛ nyan ɛ ɣöö. Yes, cä rɔ bi lar ɛ ɣöö. Ɛ dɔ̱ŋ jɛn ɣän the final. Kɛ ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi dɔ̱diɛn mi a ɣɔ̱n jɛn ɣän. Ba cä guiy ɣöö Makal ɛmɛ. Makal ɛmɛ. Makal ɛmɛ. Mi ken kɔn moc pek. Ci lia̱a̱dan cɛ bi te pek. Bi wäri kɔn a walɛ ba tɛt ba guɔ̱ɔ̱r. Mi ci tɛt lɛ tekɛ power. Run ba kɔn wä nyɔk kuuth ɛ ja̱a̱ŋ kɛ tɛt i̱ muɔlɛ ba kɔn wä nyɔk kuuth kɛ ŋa. No, nɛmɛ cɛ bi te pek. Ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bi te pek ɛ. Ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bi te pek. Cɛ bi puɔth, cɛ bi jiɔ ji̱n ber kä plan dä. But plan du ba ji̱l kɛ ji̱ mɔ. Ciɛ ma cä ɣɔn min payɛ yɛ lat wur mi cuali ma ley kuɔl wa wu. Yɔn yɛ kä jakä Australia. Kä nɛ kit gua̱a̱ŋ. Yɔn i̱ gɔɔ jɔɔ yɔl ikä. Yɔn i̱ wur mi cuali Andrew Kuɔŋ. Yɔn yɛ kä. Biɛ thiec Gatluak cɛ ruac kɛ ji̱. Kuɔk ɣän go̱o̱r jɛ dee na dhil jal kɛɛl. Despite ɣöö ji̱n ti kɛ your own ideology. Nɛy diaal ɛn ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö bi solution dee nööŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri amäni jur kɔn kɔn ji̱ Alɛ Nil. Cu ilar ɣöö ram ɣän ka̱n your telephone. I try my best. And that's why now cä lar ɣöö ɣän, now I try my best for the last 5 years. Wee jiɔ group ɛmɛ mi ci rɔɔdu mat kɛ group ɛmɛ ɛ jɛn dee power run dee rɛ kulɛ gɔaa, especially mi kɛ yɛn nɛy ti luɔtdɛ ni ɣöö go̱r yɛn i̱ South Sudan i̱ Salva Kiir bia jiɔni ɣä Jubɛ. I try my best that way. But now ɛ ɣän ram mi kɛɛl bä ci ri kɛ ti dee go̱r ɛ ɣöö solution duŋ dhɔaaran bi na bi raar i̱di. Rɛy ri kä nɛmɛ. Ɣän diɛw jɛn mëë ci ko̱r Nathɛr mëë cɛ tuɔɔk. Dee di mar den tuaŋ. Nyimari Nyalel. Mary Nyadɔw. Kɛ nɛy diaal ɛ tekä social media. Denɛ kɛ jiök thank you kɛ mëë cia lat. Ɣän ci mi la latdä. Ci ɣän raan news. Ci mi la latdä mëëdan mëë ci Nuäär ɛ kɛl mëë cɛ ben. Mëë ci Kuoth ɛ ruɔ̱ny thokdä cä na jiök ɣän. Mëë luɔtdä kä ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣän i̱ gaar kɔn Nuääri mi canɛ ja̱l kɛɛl. Mëë canɛ rɔ da̱a̱ bi raamɛ guic ɛ Bentiu, ɛ Lɔa, ɛ raamɛ ɛ Ji̱käny, ɛ raamɛ raan Pangak. Pälnɛ kɛ. Banɛ hath ji̱ cieŋ. Ku la ɣöö ɣän cä lut i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän i̱ jɛn bia kuäär ɛmɛ. No. Luɔtdä ni ɣöö banɛ kɛɛl. Ɣän ta̱a̱ kɛ duundä mi göörä. Ni go̱lä. Ci mɔ ɣöö i̱ Nuäär ɛ kɛl. No. Ɛ ɣän i̱ Nuäär ɛ kɛl ɛ community dan. Mën ɣän bɛ Gatluak ɛ walɛ mi cɛ lar tɛkɛ bɛɛr mi bɛ kam nhial. Thilɛ gua̱a̱ bo̱o̱th thi̱n go̱lä. Bä luny ni rɛy Nuääri. Cärɛ kɛ mɔ ji̱n bi duundä wä nööŋ min ma pi. Bi ben rɛy Nuääri. Ku ɣä di, ku ɣä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ society dan. Nuäär ɛ community dan. Nuäär ɛ community dan. Mi ji̱n kɔn kɛɛl cakɛ dee lɛ wä da̱a̱k ciëmɛ pay dollar. Pay ɛ nööŋ wanɛ mɛ kualɛ bä kam nhial Jacob dollar. Kä ma kä Wulaŋ kä Bokina. Kä Parial ni Ŋuanan kä Nyayin. Kä Dɔmɛ kualɛ bä kap. Ciëmɛ ca la̱t kä Riek Gai Kok ni kä rɛw. Riek Gai Kok ni kä rɛw. Cieŋ ɛ näk ɛ ji̱ Pangak. Cieŋ ɛ näk ɛ ji̱ Pangak. Cuɛ wä kä Yut. I̱ tɛɛ mal mi wee la̱t kä Yut kɛnɛ wur cɔl Makuac. Kä nak ɛ nak kä Pangak ɛ ca gaat Pangak diɛl a kä juɔc raar. Ca kä juɔc rɛy yiëër dhɔriɛn. Ɛ jɛn ɛ ci Riek Gai Kok nyɔl ni. Ni ɛ pan ni jɛ wanɛ mɛ. Bokɛ ji̱ Laŋken kɛ riey nhial. Bokɛ ji̱ Pieri kɛ riey nhial. Kä jɛn i̱ wee kä Kööbɛ tɛɛ mal mi wee lɛl. Jɛn ca pay la̱t ɛ gat yɔal i̱ dollar Jacob. Kuäär Nuäär ca jiɛ wee kua yuuth i̱ yiëë tuul. Ɛ jɛn cɛ lɛni nyɔn i̱ läni walɛ the same thing Riek Gai Kok ɛ tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ ɛn kua̱r White Army diaal i̱ kä Jɔŋlei kɛɛliw, whether kä Pangak, whether, I mean, kä Yut rɛy Lɔɔkä kä Laŋken kä Pieri, I mean, kä Wuror kä Akööbɛ. Ɛ tämɛ kakɛ jɛ kɛɛl Bo̱o̱r i̱ tɛɛ mal mi lätdɛ. Kä wa mbuk inak ria̱a̱n nhiali. Bɛ kulɛ mäni nɛy nɔmɔ gaari. Bɛ mäni nɛy. That's why cɛ lar wee ɣän puɔ̱nydɛ ɣän Gatluak ni wän. Mi la jiök kɔn ni Nuäär ɛ kɛl. Yes. Ba nyuuth dhuaaran bakɛ lat ɛ gaari. Nuäär ɛ kɛl cɛ tekɛ kuäärä jɛn ɛ göörä. Ku la wä naaw. Cɛ lar ɛ wä ji̱n. Mi ji̱ ram mi kuŋä support mi guic jɛ wä puc. Ɛn Gatluak mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar ɛ Nuääri. Kä cɛ duɔ̱ɔ̱r lar kɛ kui̱ dhuaaran. Kä cɛ lar ni mɛ bä lat ɛ guic yɛ ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ. Kuɛ ci di̱t ni ɣöö kuɛn te mi bi raan yuriŋ ɣä inuni mac. Mac ciɛ jɛ la di̱t ɔ di̱t ideology. Min di̱t ɛ mac ɛmɛ. Mi tɛɛ mi guic a ɣöö ci pärthi. Ciɛ guic ɛ nan a ɣöö nɛmɛ mi dee na ka̱m raar mi dee na tëë run. Biɛ lät. Ɣän min cä guic a ɣöö bi kɔn tëë run. Ma kalɛ mi ka̱n kɔn a woc kä ji̱ bar kɛ dhɛl ɛ ken kɔn a woc te dee diɛn. Ci lia̱a̱dan yɛ bi te pa̱k. Mi ji̱ ram mi tekɛ believe mi ciek ɛmɛ ta̱a̱mɛ min kualɛ ruac kɛ yɛ yɛn ji̱ raar. Kuɛn te mɛ tek dhuaaran wuni tɛt tɛtdan. A wee kui̱ kɔn lätdɛ. Rɛwdɛ wee ji̱n ɛn ɛ ci ɣɔn. Ci mɛ tek a wee, for example, ci na te thi̱n kɛ 10 years. Ci kumɛ mɔ dee yɛn bɛ ben inɔ inɔ mi thil mi ca ni luäŋ ɛ kɛn. Ɔ kä kɔn ci ɣän lar jɛ wee ɣän guɛy jɛ mɛ la̱tdä mɛn tämɛ dee la alternative. Mi ji̱ ram mi la ŋääth ideas. Ɣän kä go̱o̱rä your support today. Ba i̱ wä jiö ɣa̱c Gatluak i̱ duŋdɛ ruac lɔrä baaŋ. Ba i̱ wä jiö ɣa̱c Gatluak i̱ duŋdɛ i̱ ɛ kumɛ dɛ online. Ba i̱ wä jiö Gatluak, that's okay. Ku wä wa Nuäär cɛri idea cɛ la liŋ tha̱a̱ŋ kɔn. Ci kɛ kɔn diaal. Wa tha̱a̱ŋ kɔn la nen la liŋ kɛ mi cɛ kulɛ nɛn kɛ waŋdɛ bɛ kulɛ liŋ. Okay. Mi ramɔ, forget about it. Cu diɛɛl thi̱n. Cu diɛɛl thi̱n. Diɛɛr i̱ ɣöö, what is the future? Nɛmɛ part of the future. A part of the future. Mi la wi̱i̱ ɛ i̱ ɣɔɔ la nyɔkɛ. Kä wër gua̱n rɔɔdu raar kä Facebook den tämɛ. Wä guiyɛ. Dɔ̱ŋ ci ɛn bɛɛr mi biɛ wä nɛn ca kam nhial kɛ mac. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛ go̱o̱rä wä bä explain ɛn ɛmɔ. Ɛ ɣän i̱ ji̱n. Bi gua̱a̱th ɛ bɛ ben mi ba däk lier ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi nɛɛni jɛ. Ku la wä ɣän kam lɛɛr ɔ. Ɣän göör ni wä ben ɛmɛ bä explain kä yɛ. A wä what is coming. Puɔ̱ny rɛwdɛ, min tɛ ram mi ci gɔ̱r guɔ̱m bä kä ba lar. Galuk ŋu la lat ni ŋɔak kä social media. Yes, dhɔran thilɛ secret. Mi kui̱ yɛ. Dhɔran thilɛ secret. Dhɔran ca was year already. Ɛ jɛn Kuria Gai kulɛ nɛn kualɛ bä kap kɛ jɛ. Kä Köpɛ kä wä nak liɛɛr ilɔkä. Ɛŋa bi kulɛ la secret? Ɛŋa ŋääth mɔ? Ɛŋa ci ŋääth? Ɛ jɛn ci nɛn ɛn tämɛ Wulaŋ pay na bo̱o̱ wanɛ mɛ. Ni jɔɔk Wulaŋ ni ɛn gua̱a̱nan. Kä Parial ni ɛn gua̱a̱nan. The same government, the same ri gua̱a̱ jiɛ riet nhial thi̱n. Ɛ jɛn the same government, ɛ jɛn ba bä kap kä ŋa̱t. Kä Wulaŋ. Ɛŋa bi kulɛ ŋääth? Ɛ secret biɛ wä lat wi̱ni. Mi ca bi liŋ ɛ gua̱n tɛɛr. Ŋuɔ̱n rɔ̱dan moc kɛ ka̱ny ni lɔr baŋ. Dhɔran thilɛ secret. Ku dhɔran ca wä yiër already. Ku la wä ɣän from today. Thiɛ yɛ wä ji̱n ɛ mi gui yɛ wä Ŋaluk dee duɔ̱ɔ̱r luäŋ rɛy Nuääri nɛmɛ. A dee duɔ̱ɔ̱r luäŋ. On from today. Go̱rɛ cɛ your support cɛ thiec. Mi wä la lat yɛ ɛ i̱ Ŋaluk jälɛ ŋu. Very soon bi ŋä nɛn bä kɛ wä join. Rɛy kɛnɛ mɛ. Ɣän ni da̱rɛ wä ti dɔ̱ŋ bä tekä wä ta̱kɛ explanation. Ɛ wä now, time is now. Time is now. Time is now. Time is now. Yes. Nɛy di kɔn ruac bi raa ruac kɛ ruacdɛ mɔ go̱o̱r mɔ. Kɛ wä puc. Part of it. Bi ram mi kɛl wee a i̱ duŋ a pen a la lat Galuk ɛmɔ cɛ dee mi rɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ kɛl wurɛ pay li̱w cɔl i̱ Bon ɛmɔ Lual. Kɛnɛ mɛr ŋäth ɛn ɛ wee South Sudan i̱ dee ra wei. Ɛn ɛ jɛn yi bi li̱w thi̱n te mɛ ya bi kony ni ɛ kɛ bi South Sudan. Ram mi dɔ̱diɛn bɛ jiök a i̱ Galuk rɛ lat ɛ kɛ duŋ a pen a ji̱ kui̱ Jubɛ ca decide already wäkɛ. Majority ka pen a te mɛ ca decide wee South Sudan cɛ bia wei. Cu diɛɛr. Ba wee a ruac lat Galuk ɛ kac, Galuk bɛ ŋu lɛl, ɛ kac bɛ luäŋ. Okay, cu diɛɛr thi̱n. Kuɔ̱r amɔ bi ci ni nan nɛɛni kiɛ mɛ nɛɛni mɛ kiɛ nɛɛni nɛn. Bi ci nɛɛri la li̱wkɛ. Bi na kulɛ wee kä ŋa̱k ɛ dan wur cɔl Martin Luther King. Ci bi lɛŋ ni rɔ mat thi̱n wee ba ni. Malcolm X. Ci bi lɛŋ rɔ mat thi̱n kä America wee ba ni. A walɛ ci ŋu tuɔɔk. A walɛ mɛ te ruac thokdan. Kɔn nɛy ti car including ɣän Galuk ɛmɛ mi ka̱n ni dap ini. Te mɛ we are enjoying mɛ cikɛ pay puɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kɛn gar te rɔ kä cakɛ ni ɛ kɛ ɣöö i̱ ŋu lar yɛ mi gɔaa mi a ben ni. Tɛkɛ riet mi ca kɔn rimany kɛ jɛ wur cɔal Malcolm X. Tɛkɛ ruac mi cɛ lar ɣöö kä America tɛkɛ two black. Tɛkɛ field Negro kɛ house Negro. Ram mi ken liŋ ɛ gɔaa la wee ɛŋu lar Malcolm X ɛ wee tɔɔk kɛ mi cɔali field Negro i̱ kɛ mi cɔali house Negro. Nɛy ti kɔn ɛ nɛn ɛ kap kɛ ɛn tämɛ yɛn kɛ kɛ bieyni ti bo̱o̱r. Ce̱tkɛ kɛ house Negro. Ciekɛ mɛ kɛn ɛn governor kɔn da̱ŋ diɔ̱k ti ya kulɛ la wi̱i̱ni kɔn da̱ŋ diɔ̱k. Ku dualkɛ kɛ reality kɛ house Negro. I̱ bakɛ cɔl i̱ governor kä wa mi na̱k kɛ nɛɛku.